Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, Hiăp Adai hrơi Khua tal 18 amăng thun đăo C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 13 truh pơ glông 21. Ta pơhmư̆ hrŏm. Mơ̆ng khul ană plei pla hmâo sa čô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, laĭ bĕ kơ ayŏng kâo pơpha kông ngăn kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mơnuih, hlơi pơdŏ laih kâo jing pô phat kơđi, ƀôdah pô pơpha kông ngăn kơ gih? Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Kơđiăng bĕ, răng mă bĕ gih pô mơ̆ng djŏp tơlơi hưp ham. Kơyua dah tơlơi hơdip mơnuih ƀu kơnang mơ̆ng tơlơi čơnap kơ djŏp gơnam mơtam ñu hmâo ôh. Yêsu Khua ruai kơ gơñu sa tơlơi pơhmutu tui anai: Hmâo sa čô pơdrŏng sah đang hmua mơboh hiam. Anŭn ñu pơmĭn amăng lăm ñu pô: Hơgĕt kâo amra ngă, yua kơ kâo ƀu hmâo anih pơƀut pơdai kơtăl dơ̆ng tah? Hăng pô anŭn laĭ: Kâo amra ngă tui anai: Ruh hĭ tŏng sô pơdrŏng tŏng prŏng hloh, laih anŭn pơƀut abih pơdai kơtăl gơnam mơtam amăng anŭn. Laih anŭn kâo amra laĭ kơ bơngăt jua kâo: Ơ bơngăt jua kâo, ih hmâo lu gơnam mơtam pioh yua sui thun yŭn blan. Pơdơi bĕ, mơñum ƀơ̆ng bĕ, ngui ngol bĕ. Samơ̆ Khua Yang Adai laĭ kơ pô anŭn: Mlŭk mlam kơñ mơtam, arăng amra tơña mă glaĭ bơngăt jua ŏng. Djŏp mơta ŏng pơprăp laih anŭn amra jing anŏ hlơi? Tui anŭn yơh, pô kiăng pơƀut kông ngăn kơ ñu pô, samơ̆ ƀu thâo pơjing pơdrŏng ôh ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn ta hmư̆ laih hră hiăp hrơi anai hăng ñu pơƀut pơ kông ngăn. Sĭt mơ̆ng glông hră anai, hmâo mơnuih, sa čô mơnuih tơkĭ pơ Yêsu Khua kiăng pơpha kông ngăn. Sĭt mơ̆ng pran jua ană mơnuih ta anŭn mơ̆n, ta dŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai, ta kiăng kơ hmâo kông ngăn, tơm kông ngăn ñu ƀu yua ôh kơ ană mơnuih ta. Hăng ta ƀu hmâo ba đĭ pơ dlông adai ôh, kông ngăn ta pioh lui amăng lŏn tơnah đôč. Amăng pran jua ta lu kơ hưp ham mơ̆n, hlup sa čô, hmâo sa čô Yêsu Khua laĭ. Ñu tơkĭ Yêsu Khua: Ơ Nai, laĭ bĕ kơ ayŏng kâo pơpha kông ngăn kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mơnuih, hlơi pơdŏ laih kâo jing pô phat kơđi, ƀôdah pô pơpha kông ngăn kơ gih? Yêsu Khua ñu pơtô laih ta. Ta triăng iâu laĭ, anŭn yơh kông ngăn ta ba đĭ pơ adai. Ta triăng hyu hrŏm nao sang jơnum, anŭn yơh kông ngăn ta pioh lui amăng pran jua ta. Ta pơƀut kông ngăn, ta ngui ngol đôč anŭn, ană ƀơ̆ng ană huă, anŭn ta čem čơđeh asal ta đôč, ta hmâo čem bơngăt jua ta ôh. Truh kơ kơdih ta ƀuh hrơi, djơ̆ mông, arăng djru pơ ta, ƀing ta hmâo prăp mĕt kông ngăn ta, ƀing ta hmâo kông ngăn pơ dlông adai, anŭn ta rơkâo mơ̆ng Khua Yêsu brơi ta thâo pơmĭn glaĭ amăng pran jua ană mơnuih ta, abih adơi amai ta, adơi ayŏng ta, hăng thâo triăng, thâo ngă bruă adai, hăng triăng nao sang jơnum, hăng thâo gum gôp hăng adơi amai, hăng anăm pơmĭn đơi kơ pô ta đơi, anăm hưp ham đơi kơ kông ngăn amăng lŏn tơnah anai, hăng brơi kơ ta hmâo bưng hiam, kơ kơdih truh ta mông ta luč bơngăt jua ta, ta ƀu hmâo ôh mông pă, hrơi pă, ta đĭ pơ dlông adai, ta ƀu hmâo kông ngăn ôh amăng dlông adai. Pŭ bơni kơ Khua Yêsu gum djru hăng adơi amai, gum djru brơi đa, abih adơi amai hăng hmư̆ abih črăn hră anai, brơi ta thâo mŭt hrŏm, thâo iâu laĭ hrŏm, brơi thâo tơkĭ kơnang, thâo gum gôp nao hrơi. Bơni.